Hari ini Perhimpunan Suci Perayaan Paskah. Kita memberikan pujian dan penghormatan kepada Elohim Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu kerana membenarkan kami merayakan Paskah. Sebelum kita bermula ibadah utama Paskah, marilah belajar tentang maksud upacara pembasuhan kaki Paskah yang Yesus ajarkan kepada kita pada 2000 tahun dahulu dengan melihat buku Yohanes bab 13. Sementara itu sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahawa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Sama seperti Ia senantiasa mengasihi murid-muridnya, demikianlah sekarang Ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahannya. Mereka sedang makan bersama dan iblis telah membisikkan rencana dalam hati Yudas Iskariot, anak Simon, untuk mengkhianati dia. Yesus tahu bahawa Bapanya telah menyerahkan segala sesuatu kepadanya dan bahawa Ia datang dari Tuhan dan kembali kepada Tuhan. Lalu bangunlah Yesus dan menanggalkan jubahnya. Ia mengambil sehelai kain lenan dan mengikatkannya pada pinggangnya. Kemudian Ia menuangkan air ke dalam sebuah basi dan mulai membasuh kaki murid-muridnya, lalu menyekarnya dengan kain yang terikat pada pinggangnya itu. Maka sampailah Ia kepada Simon Petrus. Kata Petrus kepadanya, "Tuhan, Engkau hendak membasuh kakiku?" Jawab Yesus kepadanya, "Apa yang ku perbuat, engkau tidak tahu sekarang, tetapi engkau akan mengertinya kelak." Kata Petrus kepadanya, "Engkau tidak akan membasuh kakiku sampai selama-lamanya." Jawab Yesus, "Jikalau aku tidak membasuh engkau, engkau tidak mendapat bagian dalam aku." Kata Simon Petrus kepadanya, "Tuhan, jangan hanya kakiku saja, tetapi juga tangan dan kepalaku." Kata Yesus kepadanya, "Barang siapa telah mandi, ia tidak usah membasuh diri lagi, selain membasuh kakinya, karena ia sudah bersih seluruhnya." Marilah pergi ke ayat 12. Sesudah Ia membasuh kaki mereka, Ia mengenakan pakaiannya dan kembali ke tempatnya. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Mengertikah kamu apa yang telah ku perbuat kepadamu? Kamu menyebut aku guru dan Tuhan, dan katamu itu tepat. Sebab memang akulah guru dan Tuhan. Jadi jikalau aku membasuh kakimu, aku yang adalah Tuhan dan gurumu, maka kamu pun wajib melakukan apa? Saling membasuh kakimu. Sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah ku perbuat kepadamu." Sebelum kita mengambil bahagian dalam upacara utama Paskah, kita mesti mengadakan upacara pembasuhan kaki menurut ajaran Yesus. Hanya selepas membasuh kaki, kita boleh mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus yang membolehkan kita mengambil bahagian dalam badan kudus Kristus. Tuhan berkata, jika seseorang mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus Kristus tanpa upacara pembasuhan kaki, itu dosa yang lebih besar. Kalau begitu, kita semua mesti mengambil bahagian dalam upacara pembasuhan kaki hari ini. Upacara pembasuhan kaki bermaksud upacara untuk membasuh kaki kita. Orang yang tidak mengambil bahagian dalam upacara ini tidak boleh mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus. Mengikut prosedur ini adalah cara untuk mengikut ajaran Alkitab. Oleh itu, kita mesti lakukan ini. Mari kita melihat buku Keluaran bab 30 untuk melihat bagaimana Perjanjian Lama menjelaskan peraturan ini. Bab 30 ayat 17. "Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, haruslah engkau membuat bejana dan juga alasnya dari tembaga untuk pembasuhan, dan kau tempatkanlah itu antara kemah pertemuan dan mezbah, dan kau taruhlah air ke dalamnya. Maka Harun dan anak-anaknya haruslah membasuh tangan dan kaki mereka dengan air dari dalamnya." Di dalam Perjanjian Lama, terdapat satu upacara untuk membasuh kedua-dua tangan dan kaki. Namun di dalam Perjanjian Baru, Yesus berkata bahawa hanya cukup membasuh kaki. Mari kita melihat ayat 19 lagi. "Maka Harun dan anak-anaknya haruslah membasuh tangan dan kaki mereka dengan air dari dalamnya. Apabila mereka masuk ke dalam kemah pertemuan, haruslah mereka membasuh tangan dan kaki dengan air, supaya mereka jangan mati." Ia adalah sistem yang sangat teguh dalam Perjanjian Lama. Jika imam memasuki kemah pertemuan untuk bekerja tanpa membasuh tangan dan kaki, mereka dibunuh. Pada zaman ini juga, Alkitab mengajar bahawa akhirnya kita melakukan dosa yang lebih besar jika kita mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus tanpa menghadiri upacara pembasuhan kaki dahulu. Oleh itu, kita mesti menjalankan upacara perjamuan kudus Paskah mengikut urutan upacara ini.
Mari kita melihat ayat 20 lagi. Apabila mereka masuk ke dalam kemah pertemuan, haruslah mereka membasuh tangan dan kaki dengan air, supaya mereka jangan mati. Demikian juga apabila mereka datang ke mezbah itu, untuk menyelenggarakan kebaktian, dan untuk membakar korban api-apian bagi Tuhan, haruslah mereka membasuh tangan dan kaki mereka, supaya mereka jangan mati. Itulah yang harus menjadi ketetapan bagi mereka untuk selama-lamanya, bagi dia dan bagi keturunannya turun-temurun. Imam Perjanjian Lama mesti membasuh tangan dan kaki dengan air dari dalamnya sebelum masuk ke dalam kemah pertemuan untuk bekerja. Hanya imam itu layak memasuki kemah suci. Hari ini, kita merayakan Paskah Kudus yang membolehkan kita mengambil bahagian dalam daging Kristus dan darahnya yang berharga. Sama seperti dengan imam pada masa Perjanjian Lama, di dalam buku Yohanes bab 13 Perjanjian Baru, Yesus melakukan upacara pembasuhan kaki dengan membasuh kaki murid-murid untuk menunjukkan teladan. Jika kita mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus Paskah tanpa upacara pembasuhan kaki, itu sama dengan iman yang masuk ke kemah pertemuan tanpa membasuh tangan dan kaki mereka pada masa Perjanjian Lama. Untuk imam seperti itu, Tuhan bahkan menamatkan nyawa mereka. Apabila kita melihat ini, kita dapat memahami bahwa kita tidak boleh menganggap remeh perkara ini pada masa Perjanjian Baru juga. Atas sebab ini, semua orang kudus gereja awal menganggap upacara Paskah adalah sangat penting. Dan ia direkodkan di dalam Alkitab bahwa suatu keadaan yang tidak sopan berlaku apabila ada masalah dengan upacara untuk makan roti dan air anggur Paskah. Walaupun jika Anda merayakan Paskah buat kali pertama hari ini dan tidak pasti dengan perayaan ini, sila memahami bahwa hanya orang yang telah mengambil bahagian dalam upacara pembasuhan kaki seperti yang diarahkan oleh gereja boleh mengambil bahagian dalam upacara perjamuan kudus untuk makan roti dan air anggur Paskah. Mari kita melihat buku 1 Korintus bab 11 ayat 23. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga ia mengambil cawan. Sesudah makan lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan." Ayat 28. Karena itu hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri. Dan baru sesudah itu, ia makan roti dan minum dari cawan itu. Karena barang siapa makan dan minum tanpa mengakui tubuh Tuhan, ia mendatangkan hukuman atas dirinya. Sebab itu banyak di antara kamu yang lemah dan sakit, dan tidak sedikit yang meninggal. Buku 1 Korintus bab 11 ayat 30 menyebut hasil tentang gagal untuk merayakan Paskah menurut peraturan-peraturannya. Hari ini, kita merayakan Paskah Kudus yang membolehkan kita menerima kehidupan kekal, melepaskan diri daripada malapetaka, dan menerima meterai Tuhan sebagai umat syurgawi. Walau bagaimanapun, terdapat prosedur dan peraturan dalam semua upacara ini. Hari ini, saya harap bahawa semua ahli merayakan Paskah secara teratur mengikut peraturan, dari permulaan upacara pembasuhan kaki sehingga upacara perjamuan kudus Paskah, supaya semua ahli keluarga Sion dapat diberkati oleh Tuhan dan tinggal dalam kasih Bapa dan Ibu sepanjang tahun ini. Saya tambahkan khutbah hari ini, upacara pembasuhan kaki. Terima kasih banyak.